Rɛwdɛ ciɛ kɔn, ciɛ ram mi dɔ̱ ciɛ rɔ liŋ mi naan ciɛ liŋ dɔ̱ ciɛ mi liŋ bä kɛ liŋ dɔ̱diɛn. Ciɛ guäth ɛ ti bumɛ ɣöö jäl nɛy thi̱n ciɛ ɛn luaak Kuɔth Seventh Day Adventist ba thi̱n kɛ 1989. Jäl ni̱n kɛ jɛ pan kɛ jɛ nyɔk. Cäŋ mi yɛ ben ɛ Gambɛl yɛn ɛ cuɔp ɛn guɔ̱ɔ̱ŋ, cä lɛ cuɔp ɛn guɔ̱ɔ̱ŋ, ciɛ te luac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɣöö piny cɛ tekɛ mal, kä kuɛn kɔn, kä lat kuɛn, lat kɔn kuɛn jɛ mal. Ci lɔcdan tɛth. Wa ci lɔcdan tɛth kɛ riet in kɔn li̱eŋ kɛ dämandan. Lotdɛ cɛ riet in gɔw cɛ kɛ lat. Mɛn ram mi dɔŋ yɛ te nyuur ni bɔ. Nɛ mi gɔaa lɔŋ mi leny tin diaal ca lat. Dɔŋ dɛ ni lar bɔ. Kui̱c mɔ lotdɛ nɛ bi kɔn ŋot mi pɛl kɔr piny. Dɛ bi kɔn ŋuɛn, bi kɔn ŋot mi gua̱a̱th. Lotdɛ bikɛ di̱i̱t yɛn bi kɛn a kiet. Kɛ kɔr bi yubɛ ni pastor bɛ riet puthä bɛ yubɛ thop. Ŋuɛn ni ca yɛ moc kɛ di̱i̱t kɛl kɛ rɔadɛ cua yɛ ji̱n cot kɛ di̱i̱t dɔ̱diɛn. Ca yɛ moc kɛ di̱i̱t kɛl mi luni yɛn kuën lɛt kɔn mɛ.